Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kissú hotábattá hoiyum, age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ehón añí agottú foila cúrur mazé onorare ekkán video fúnaiyum, añáttu bicí gom laiggé, hás gorí dui ek dinor video gán uiththé dé, hotábattá hoiyé dé. Ehón yían fúni añáttu bicí ekkán gom laiggé, añárar koumor hálotor hotá e bái óiye direct goni zane fán gorí endilla gorí kissú hotábattá hoiyé. Yíanolla añíyo fúniyum, onoráyo fúno, fúniyóre añára onora íba hoódde endilla óine no, yíanoré añára nizoré nize maf diyum. Añáttu añí 100 ma 100 báfi hoi diya. Beggúne resettlement olla báfedde. Honíkka decólla honíkka no báfe. Hók hotá hoilé guillá bi hóraf. Hók hotá hoilé onottú zamela laibo. Beggúne mikkálla báfedde. Decólla honíkka fikir no goré. Moge zodi loi faillé, why we cannot? We are much stronger than what we think we are. Añára thári de, añára bout mozbut. Ekkán zamela óiye de somajor mazé, zaré te no sine de yían. Añára zaré te sini félai. Añára uba, ziba sailé beggún gorí fari. Añára grade 12 fas óite manúic. Yar age añárattú elómdar hom accíl, kessú gorí no fari. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárattú ehón 2026, 21st century, bout educated ókkol aiccé. Beggúne áte át milai, mumkin zaile, añárar azadi añárar loi emdad asé, incállah, añárar azadi añára loiyum loiyum, añára faiyum faiyum, incállah. Ebar mazé hé azadi hín, freedom is not given, that is taken. Azadi dede no. Honíkkattú búl lagilé bad dibo. Azadi honíkkáre ende no dibo. Azadi zargínte toiyar gorí, kucíc gorí, fikir gorí, strive and struggle is called jihad. Hín gorí lode. Onora toiyar asón beggún? Faribá né incállah? Zar hók te lobo de naki magibo de? Zar hók te lobo de magibo de? Lobo de to lo. Incállah. Loaré gorom gora foribo, hé lole hone ham no óibo. Lo iín toi diya foribo. Lo iín electrolyte, onora chemistry foijjó to, mastor, chemistry mastor. Electrolyte, blood is an electrolyte which conduct electricity, but you know, your blood is become dot which does not conduct electricity. It's time to conduct electricity. E uiyar uiya foribo. Azadir hotá hoilé beggún songki uça foribo. Rohingya koumor hotá hoilé beggún ekua foribo. Yá ken? Uitar goros uite, itar goros uite. Ekkán gorí fikir zamela bec kom óiye, óiye, compromise gorá no zaibo. Amar Allar nobi nize bade hoódde, dóro tuáñra ducmonor hélaf. Norobo tuáñra haluwat tinaró nizor koumor afosot. Yá añára héndilla no, totally against with this authentic hadith. Nizor koumolla ó cóndor ó bazze politic goré badi ól. Gura gura cíza politic goré de. Dhoóñr dhoóñr politic ziín asé hín man ধারা মত দায়িত্ব no sá. Hín hoiyó no fare. It's time to unite. We divide, we fail. We united, we win. If we are united, we can solve, gain success. That is the freedom. Ar onoráre ehón ekkán information share goittó mone hoódde request. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó, añíyo fúinni. Asóle 100 mazé 90% foijjonto íbaye añára Rohingya koumor dilor hotá direct goni zane. Añí yián yar age banaitam, añáre bout báiyain de video yián diyé, añí thaime bórai no fari, ene no gorí di. Aziya thaim faiyí, báiyor hotá loiyóre, añíyo kissú hotábattá hoi, en hoiyóre, mane video banai. Báiyain, to tui zodi fúnito mone hoó, fúniba, ar fúnito mone no hoilé ono uor mikká ene dum gorí mela mariba de. Ekkán hotá hoóidde, bái óiye ziyán hoiyé, yián sóiyi ki na sóiyi, ekkán gorí báiyain de nise kessú hotá hoiyó sai. Eçé zedún niki hátiyar dóijje, dóro, tin sairthá asé yá. Sairthá ebbere sóiyi sóiyi ene hátiyar dóijje bóli hoór. ARSO, Islami Mahaz, Nobi Sonor group, ARSA. Ín beggún hátiyar dóijje bóli hoór. Éçe bútore Ek lombor, dui lombor bointo sailé, ek lombor foribó, sóiyi sóiyi hátiyar dóijje Arkanor zobinolla, sóiyi sóiyi larái goríbo, jihad goríbo, ar azadi loibó. Endilla lage ek lomboror mazé ARSA. Dui lomboror mazé zaiyóre Nobi Sonottú sair fañs zon tók, 100 zon tók, ítar hálot loiyóre, e Nobi Sonor hálot loiyóre, Nobi Sonoré yó dui lomboror mazé gona zaibo. Tin lomboror mazé Islami Mahaz táibo, kiyá Islamor zehón nam diyé, óito fare ítara yó koumor azadi tuwait fare, 10-15 zon, 20 zon tákile yó, ín loi óile yó, hámaká tará Allar hañsé suafor baki óibo, Islamor nam diyé de. Sair lomboror mazé zaiyóre RSO foribó, RSOr hákikot tó beggúne hoi faro, RSO ye honó azadi yó no tuwar, jihad ó no goríbo. Edin ekkán video lamaiyé de uggúa báiye sual goijjé de, RSOr midiyattú, RSOr midiyaye ki juab diyé onora deikkó. Bahana honnán diyé, juab hondilla gorí diyé, onora beggúne fúinno. Hono no fúno de no. Te yíanolla hoidde, tóile íine e sairgúa fartiye hátiyar dóijje de éçe bútore dahá zar. Aró tinnúa sairgúa farti dhahait farti asé. Dhahait farti, sontarasi farti, mani kidnap goróiya, sur goróiya, dhahaiti goróiya, hé, endilla endilla maincóre bolda hoiya, endilla endilla aró sairgúa fañssúa táibo. Tóile añára Rohingya koumottún azadir nam dóille zok de gar kec óibo, fissá dagoi. Yián sóiyi. Éçe bóli no, aziya Bangladecor muhajir kemot bóli no. Añí ekkánot bóli hoilé aijjum. Fura duniyar kuna kuna añára Rohingya koum giyé né. Europe country giyé, ar Malaysia, Saudi Arab, Dubai, ikká giyé, ze honó decót añára Rohingya koum giyé. Éçe 100 mazé ar decór azadilla azu lagedde manúic táibo de 100 mazé 30 zon. 100 mazé 30 zon táibo de, añárar decán azad óito, añárar decór mazé ekká freedom gorí soli faittám. Endilla 100 mazé 30 zon táibo. Yar age no táibo. Bolke aró fise táibo. Te etolla hoitó báiyain, añára zodi azadi loiyar laikká óitam, añára zodi azadi loitam, añárattún aziya 20, 35, 40 bosór foijjonto hátiyar dóri táa no foitto, 20, 30 bosór, 45 bosór foijjonto ar zonor decór mazé táa no foitto, ar zonor decór mazé ar zonor hórat hái hái táa no foitto. Hotá buijjó né? Te añára ar zonor decór mazé 20, 45 bosór óiye de, e hoódde Bangladecór mazé Mosoni Noyapara kemottún video yián uiththé. 20, 45 bosór óiye de. Íin ki tuáñra gaar kúde no zode? Náki tuáñra zulúm háiyo de, zulúmor bisar saiyó de? Aññí tuáñrattú ekkán fusár loidde hotá. Ziíne Bangladecóttu hók maiggó, hoór, iín loiyóre boóut dhoilla bodhoilla toónacá soler, ítarattú yián fusár loidde ekkíni gorí. Ki tuáñra gaar kúde no zode? Náki tuáñra háite no fai no zode? Tuáñrattú ekkán táibolla tola nái de tolla, ar tuáñrattú ekkán duk goríyoré, meénnot gorí, beçi fuaindóre hábaite mon no hoódde, óri foigiyó goi de, étolla no zode tuáñrar decót. Ar zonor decót zehón hórat der, hórat iín hái háiyoré 20, 45 bosór zindigani guzaijjó de. Eçé main genocide háiye 2017 óite ziín niki manúic Bangladecór mazé sára loi gái, ítara genocide háiye, ítara zulúm háiye. Ítarattún azadir hotá hoilé somki uçá foribó, azadir hotá hoilé doó átot luwa foribó, ítarattú azadir hotá hoilé no failé gulai loile hátot loiyóre Bangladecór Tennafot doriyar hañsat zaiyóre óile boi táka foribó. Zodi farai no faille. Oñtte deri ói giyé de inor hotá bad do. Inore, inottún azadi ó no lar, freedom ó no lar, hono bisar ó no lar, tarálla hono duniyair mazé eçé rol soler de eçé bútore. Tarár namor ekkán, hono ekkán ulluf asé né? 40-45 bosór ói giyé de tarár hono ulluf nái. Ulluf asé 2017 óite, ziín niki Bangladecór mazé sára loiyé goi, zulumor cíkar óiyore, tarár nam asé de. Te étalla hoóidde, yián tó añár bái báiye hoiyé de eçé bútore. Clear ki clear, fottí eggúa Ruáingar koumor dilor bútore góli táiye, e báiwa, fottí eggúa Ruáinga koumor nozoror mazé ki asé de, yiánoré mafi faijjé. Yiánoré aññí bái ibár hotár mazé ek lombor mazé sobut goijjí. Añárattú zodi azadi lagitó, añárattú zodi freedom lagitó, Bangladecór kemot golti golti duñriyóre, haró zerfua cúndor, haró mazé cúna candi asé, haró mazé thiañ foicá asé, iín no tuaitam. Dhahaiti goríbolla, suri goríbolla, bodmaici goríbolla, añára keme keme iín no tuaitam. Añáráre Bangladecór hókumotottú nouká diya forer, añáráre Bangladecór hókumotottú buthká diya forer, añárar decór mazé lorai goittó zaibolla. Aññí onorá añárattú, añáttu dá fusár loidde, añár nozorottú dá fusár loidde. Kiyólla diya forer de? Taráttu goros foijjé de. Taráttu ziyót zamai hañder de. No. Ítarattú kessú no no ni. Tuáñra zeto deri óibo, eto Bangladecór faida. Tuáñra zeto endilla gorí gorí táiba, eto Bangladecór faida. Bangladecór luksán no ótto. Tó tuáñrare theliyore honó eçe durai dibo né? Theliyore durai no dibo. Tuáñrattú nizoré nize gorá foribó de. Añára añárar decór mazé lorai goittó zaiyum boi. BGB fulic, border guard fulic, onorá añáráre rasta do, añáráre tuáñra no atkaiyó. Añára añárar decór mazé lorai goittó zaiyum boi, añárar beçi fuain onorár decór mazé salamot tákile óiye, ar ijjotor sáte tákile óiye. En hoiyóre beggún zaigói faittá no ni? Añárattú zodi azadi lagedde zodi óile, añárattú zodi freedom lagedde zodi óile, ar onor nan, añár nan, endilla fuain de no né? AK-47 hañdot loi, machine gun ókkol hañdot loi, Arkanor zobinor mura mura duñri duñri Mok ókkolore, Yuhudi ókkolore maredde 50 zon tó, 100 zon tó, 500 zon tó. Iínottú ziín zendilla niki Ruáingga asé, iín zendilla niki Ruáingga asé, añára yó tó Ruáingga buli hoóir. Añárattú yián nái de tolla, añára aziya beçi fuain bukot loi, beçi fuain muúntu rakí, engori boi táki fari. Dec bidecót giyé de ítarar hotá no hoó. Ítara nize zodi zai no failleyó, male doulot óile onorálla ki eçe foóñsaibo. Jihátor mujahéd zodi toiyar óile, íinor zorurot ókkol, íinor hóros ókkol beggún fura gorá foribó ar hodún. Tóile baáre ziín niki dhoóñr dhoóñr decór mazé giyé goi dáiyoré, aññí dái. Ziín niki dáiyoré giyé goi, tará tuai táiyoré, 1 thiañ fare, 2 thiañ fare, 500 thiañ fare, 10,000 thiañ fare. Íin diyóre, 16 anattú zodi 1 ana zorurot fura gorí faille dua, añárar Arkanor mujahéd ókkolor 1 ana yián zorurot fura óiye de no né. Tóile Bangladecór muhajir kemot zai farór de báiyain, zai no farór. Oke, yiáno hal asé. Arkanor bútore ziín niki musolman asé yá, Mongdu town, Mongdu yó asé, Busidongot asé, Rasidongot asé, dóro Aikkafoত asé, oinno oinno decót asé. Mane, tará ódot táki hál fara no forer, zoñlor mazé goli loiye, murat goli loiye tuai far. Endilla táki dua no zar, no goler, eçe zoñlot no goler. Osse fuge hoóribo buli, zuke hoóribo buli, bage háibo buli, báluke háibo buli. Tará no zar decór bútottún. Tó onorá tó ekká hál far óile asó yá. Bangladecór muhajir kemp. Decór bútore asé de, e manúiccún ki gorédde? Aró hoódde, eçé añárar uore bicí obosta hóraf. Añárar fuain sáin hoódde Mog bagi loi zargói. Militariye loi zargói. Tuáñrare no nizaibo né? Tuáñrare Mog bagi no nizaibo né? Tuáñrare militariye no nizaibo né? Tuáñrar fuain sáin. Kiyá tuáñra biyakkol de tálla? Ín decór bútoror gunore hoóidde. Tuáñra biyakkol de tálla. Tuáñrattú akkol nái de tálla. Tuáñra zodi biyakkol no óita, akkol tákito, tuáñrar fuain loi zai no faittó. Tuáñrar fuain loi zai no faittó. Honódin maroiyar muúntu fiça háibolla aibó, honódin no aibó. Añár farar mazé 100 gór asé dóro. 100 góror mazé nojuwan hozon táibo? Ebbe homot 200 zon táibo, bafe fut. 200 zon tákile eçé Mog bagi hozon aibo? 10 zon, 20 zon. Militari hozon aibo? 10 zon, 20 zon. Ei, añára tuáñra Mogor fúañti no zaiyum, militarir fúañti no zaiyum. Añárattú no asé mujahed, añárattú no hátiyar dóriya asé. Tuáñra añárare zulum goródde, yíanolla bóli añárattú tuáñra loiyóre maramari gorá foredde. Eçé no dógole bóli farar mazé. Farat zodi gola forer hoilé, information loiyóre, diyóre, endilla hoiyóre aibi de. Eén hoiyóre juab di fare no ni? Óileyo moror, no óileyo moror. Yián hoiyóre mori gile kene? Accá, tolla to suzuk faiba. Fúañti ene fúañt gorí mura goli. Ene aiyó báiyain. Añára faijja thiya, tuáñrar sáat así. Aiyó añárar farare gíro. Ene dam, dam, dam. Tuáñrar farat táki, tuáñra maro na. Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol dhaki aní, tuáñra tará sáat diyóre, tará tuáñrar fara agagora gíriyoré, baade Mogore Yahudi Nasarare maro na. Há? Tuáñra zok diya goríba, ama aró tará lamile, rasta báiya anile, tuáñra tuáñrar baf Mog ókkolore aró lagai dór, military lagai dór, tuáñrar ín no nizai, tuáñrar fuzi no nizai, hon tarar fuzi loi zaito? Añárar ekka hoiyó sai. Tuáñrar fuzi no nizai, hon tarar fuzi loi zaito? Arkan Rohingya Salvation Armyr fuzi loi zaito na? Ar tarar ekka aimma farer ne? Ettór meeting goredde, maik loi loi, speaker loi loi, hotá hoódde, mura bútore. Tarar ekka aimma farer ne? Ó bazi ókkol, añárattún les goruttú to ekkán asé de. Añárattú sairgán asé. Añára goruttún aró hóraf. Añára zodi goruttún aró hóraf no óitam, aziya añárar fuziyain, añár bái uggúa Mog bagi loi zai no faitto, añár bái uggúa military ma loi zai no faitto. Yá ki goríba? Mog bagit giyé, militaryt giyé, yá ki goríba? Agottú to Mog bagi furaibo. Eçé tuáñrar fuziyain no furaibo, tuáñrar ma baf no furaibo. E to hoiba de Rohingya ye añárar fuziyain dóre maijjé. Ar ARSAr fuain de añárar fuziyain dóre maijjé, añár fuain e gomacin Mogore fun dito de. En hoiba de. En hoiba de re. Ar kessú hoibar nai. Mog zehón furaibo, military re hono Rohingya hono eri no dibo. Bormar hókumotor hono Rohingya re, Rohingya eri no dibo. Kiyá? Rohingyattún age suk no accíl, añdá accíl, ehón Rohingyattún suk neeli giyé goi. Suk engori bóñt di ful gori gori suk añdá accíl diba fon gori diye. Abu Ammar Junani Hafizullah. Buijjó né? Gulan Córifor fua. Íbaye Arkanor zobinor mazé Rohingyar fuaindor suk fuçai diye, himmotore bahádur gori diye. Etolla yá muúntu aiyér de yían hañdibar thaim, áñcibar thaim no. Arkanor bútore ziín niki gorónor bútore asó, añára Rohingya báiyain ókkol, murobbi ókkol, aijja faijja ókkol. Ehón aiyér de thaim yían tuáñra hañdibar thaim, ar kessú goríbar thaim nái. Tuáñrar muk no saibó ar. Tuáñra hañdibar thaim aiyér, yá ekkaná gorí hoiyér din, áñci húci lo. Mogor fúañti tuáñra finish. Hoi faijjí bála, buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beca cúkuriya. Ar montú noya noya video ko saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share gorí.